Moins 1. C'est touché gros. Ah merde Camou. Bon, le petit bon, t'as pas pris de temps? Vas-y, non, il est plein, il est plein. De quoi? J'ai pas de gilet. Ouais, je le vois. Il a pris dans la réplique, hein. Moi? Non, lui. Ouais, t'as tout mis dans le bouchi. C'est plus fort, hein. J'avoue. T'es out? Moins 2. Désolé pour la tête gros. Camo, camo, camo. Il a pris dans le bras. Non. Voilà. Chance pour moi qu'il sache pas vider. Ah pardon, pardon gros, pardon.
On a un pote. J'aime bien les anglais. Ouais. Ouais, je suis sur à droite et à gauche. Hein? J'ai vraiment rien senti. Après, tu tires par terre pour voir. Tire par terre. Tu tires à vite. Tu tires à vite, il n'y a pas de billes qui sortent. Coucou. Ça va? On veut passer ou pas? On passe juste. Ah, bien joué, out. Bien joué. Good.